Po 123 latach niewoli nastała Polska. Spotykamy się w Tczewie, na cmentarzu, przy pomniku ku chwale poległym w obronie ojczyzny, upamiętniającym mieszkańców, którzy poświęcili swoje życie za ojczyznę. Zbiegło słowo piękne jak honor i męstwo, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojnach mieszka nam powiedz. Decorum est pro patria mori. To były czasy jeszcze stalinowskie, kiedy nie było łaciny. Pytaliśmy się profesorów naszych, co to znaczy. A stary profesor powiedział, to jest bardzo piękne zdanie. Słodką i zaszczytną rzeczą jest umierać za ojczyznę. Święty proszę minister Kazimierz Stronicki. Pan Ciemiński w imieniu komendanta Morskiego Wydziału Straży Granicznej. Kwiaty złożą przedstawiciel konwentu organizacji kombatanckich z terenu miasta Tczewa. Kwiaty złożą przedstawiciele Stowarzyszenia Porozumienia Polskiego.